Ya! Tabi peninga, selamat kitai betemu baru. Selamat ningaka cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita. Ngena cherita ke udah disediaka aku ditu. Nyadi ditu aku nyu cherita ke baru magang asai aku laban cherita ke lama nyu udah abis. Nyadi ngambi kena mayuh agi muai peluang kitai aku ka terus becherita kitai. Nyadi sekali tu penatai aku ka nampung ke kita. Cherita Mering ba tusun ketiga. Nya tusun kedua cherita tu peninga deleka ka aku naka bala sida ari rumah lanchang iya nya betuai ke garai enggau tabuh. Kenu ko bisi sida tu bebebaik kurang ke ari rumah Bagat, rumah Beruin iya ke ka enggau. Iya ke enggai, iya orang ke tetuai ke nemu reti utai kena tau mimpi. Enda meh. Nyadi orang ke bukai ni laban nemu lubok nya sigi mayuh ikan. Ingat ke mering enggau kelinah ke betan ke bubu dia suba deh. Enda kala lebu. Mayuh ai keka ga. Nyo sida iya begiga ke tubai. Udah mayuh tubai ulih sida lalu san bai sida iya nuju pala lubok nya. Kenu ko amat ta nyau bedunjung urat tubai laban nya bela ngemai magang kengka bala sida ke ka nya tadi. Nyadi sungai nya enti kita nemu ari ulu rumah sida lanchang sungai nya iya ga kulu ke enti sida lanchang nya kumai semua endang dia rumah sida lanchang tu tadi ari ili sungai nya baka nya ko nyadi lubok nya ari ulu rumah sida iya nyadi nama deh udah bala sida iya datai dia. Magang-magang. Dia meh sida tu tadi lalu berengkah bepalu ke tubai tu. Palu palu sida mayuh mayuh diri sida betenchang ke tubai nya ari ulu lubok nya. Kenu ko iya mudah mayuh tenchang lalu dibasu sida sekali sertai. Basu sida iya. Sertai dibasu enti lalu mayuh meh ai tubai nya anyut. Amat te nyau keruh deh nemu penyiru ai sungai laban ai tubai sida nya laban mayuh amat kenu ko. Te enda lama udah nya dia meh sida iya meda ikan ke nyau besai besai bekejulap aja pansut ari lubok nya. Payuh ikan kenu ko. Nyo sida iya gaga meda tapah macam nya semah meh utai ke pansut dia. Macam ikan bukai enda alah kira kitai ikan ke pansut ari lubok nya tadi. Tekuyung pan bisi meniki ke pantai lebuh maya sida iya ke nyuah kai tubai nya dia. Gaga amat sida iya meda baka nya. Dia mega Garai ketuai sida iya lalu ngemai sida iya beribun. Kenu ko. Maya sida ke beribun lapa deh deh ni deh utai kena tau pe sida iya enggai sida diau ditu ila. Nya utai tu udah mih mati. Sida dalam ai dia enti bisi mati meh. Pia deh ko Garai. Au. Kitai tu mensia ngempu dunya ngempu sungai tu. Sida iya ke ka milih ileh nyaga sungai. Nyu lebih ari kitai ke mensia. Pia deh ko Garai. Amat munyi ku deh nyau unggal. Pia deh ko Tabuh ga. Nyadi sida iya nyau nadai ati takut meda ikan ke nyau mayuh amat. Nyau gelimuk aja. Nyau besai-besai amat pama ga lubok nya. Dia sida lalu bela beterejun kenu ko ngiga ikan ba lubok nya. Ukai ngiga nya ikan nyu kejengap aja ngambi iya. Betumbuk sida iya mengau jerepang ngulih ke nya. Dekauk meh iya ke udah enggau pemansai enggau utai ke digaga sida iya. Ngambi ikan ke udah jengap amat mayuh ulih sida iya. Kenu ko nyau ka punas ikan iya ke diau dia. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke begumpul ke ikan nyau udah chukup gaga amat. Diatu kitai nyau ngenang bala sida mering sida lanchang. Sida ayuk iya ke enggai enggau tadi. Enda meh sida nya ibuh. Kenu ko. Nyadi sida tu enggai enda ibuh enggau orang dia tang sida iya mandi ba pendai sida iya. Pendai sida tu ga ari ili sungai nya. Jauh nya umbas iya penyauh nya ari ili lubok nya deh. Mandi sida din. Kenu ko. Tu angka ari siti tu deh. Ukai sehari nya tu. Laban ti nitih ke ditu sida tu tadi nyu udah bebagi ke begumpul ke ikan bebagi ke utai ulih enggau orang ke sapa ke enggau sida iya meh ari rumah Bagat enggau rumah Beruin. Nyadi hari siti bala sida mering sida kelinah tu tadi mandi. Kenu ko mandi ari ili dili ba pendai sida empu dia sida iya meda ikan. Mayuh mak anyut deh. Bisi nya ke besai-besai, ke mesai lengan bisi, mesai betih bisi. Pak angka nya sigi ikan ba lubok nya meh nya. Iya ke anyut kili iya ke enda temu sida ke beribun suba deh. Nyadi kenu ko maya nya ngumpul bala sida bala sida mering sida ayuk orang bukai meh iya kena enggau te ngumpul ikan. Nyadi maya sida ke begumpul ke ikan nya tak enda mukai-mukai dia memering bisi meda utai ke nyelai. Da peda tejengap-jengap enda entu ayan enda entu ayan endar kumbai iya ikan iya lalu mansang ngagai utai ke nyu ka lelepu mimit nya pansut angka nya begemal enggau kayu. Enda entu dipeda iya, agi bisi dipeda julap-julap pendiau nya deh, begemal enggau kayu. Iya ngumbai nya ikan lalu mansang kiya tangkap iya. Sekali mih iya nangkap nya, peda iya tanak baya. Nyadi meda nya tanak baya ditangkap iya nyu ka mati pendiau nya. Tedambi iya manak baya nya kenu ko lalu dibai iya pulai ke rumah. Diberi iya ai ujan dulu ba endur iya engkah nya. Enda nemu kitai nama utai ke dulang kini engkah ke dia. Kenu ke udah nya diberi ai ujan. Kira semalam meh nya dia. Utai ke dibai sida temu tadi ikan sida dibai sida pulai. Kenu ko cherita dibun iya semalam. Udah nya dibun iya semalam dia meh lanchang bisi bejaku enggau iya eh mering. Anang dik. Ngibun anak baya nya. Nya dipelaba ke tentu nya anak baya ke ba lubok baya nya iya ke kumbai sida lubok dik nya. Tentu nya ari nya penatai nya. Enti dik ngibun nya iya bisi bala iya ngiga. Enda jerih kitai laban iya. Manah nya tak anjung da aja kai sungai. Pia deh ko tuai rumah lanchang bejako enggau mering kenu ko cherita. Nyadi nama deh nyau hari siti dia mah mering ninga utai ke sebut tuai rumah lanchang utai nya lalu dilepas iya ngagai sungai baru. Nyadi ai tubai ti nadai mih udah anyut. Udah ngelebus deh. Nyadi lepas ke ngagai sungai kenu baya nya tadi anak baya nya mit kira mesai lengan lalu nsilup nsilup dalam ai lalu nadai peda iya agi. uhh Idup anak baya nya tadi. Kenu ko cherita. Nyadi sida tu tadi udah ke bisi meh utai ulih taja penda enggau orang nubai bisi makai ikan laban bisi ikan kanyut bependai lebuh sida ke mandi. Bisi dempa iya pamai mesai mesai betih. Au semaya tapai ni kitai nemu nama utai ketemu. Ukai nya semua mati ba lubok nya magang. Nya sida iya kenu ko nadai diberi bala sida garai utai ke ulih sida ba lubok nya. Kebuah orang nya enda meri laban sida enggai enggau ngelaban utai ke pedih. Enda lah ka ngempu aja pia deh ko bala sida garai sida tabuh. Kenu ko. Nyadi. Sida meriang tu enda diberi bisi meh laban bisi ga ikan ke anyut ke ili tadi ba pendai. Deh nya nadai meh orang nya ngining. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida garai tu ke gaga bulih ikan mayuh amat. Diatu kitai nyu ngenang mering iya ke nupi iya ke nangkap anak baya udah nya lepas ke baru. Nyadi malam nya maya ke tinduk mering lalu mimpi betemu enggau petuai orang apu mering nasib deh ngambi uchu aku nya. Enti enda dambi deh mati uchu aku. Manah amat ngede ngibun iya taja penda lama tang dik nya ngidup ke iya nyadi diatu nyu regas meh uchu aku udah pulai ngagai rumah kami baru. Nyadi kami maya nya enda sempat bebai ke sida iya laban nyu diserang orang. Nyadi kami nyu ngerari kediri. Nganti sida ke udah ngelebus dulu kami mulai kediri au diatu nadai meh. Sida ke nyerang kami nya nyau udah ngelebus pia ko. Nyadi ngereti ko iya nya sida ke malu ke tubai bala baya nya perenggai diau ba ai nya. Nya kebuah sida tu maya ke beribun nadai dikachau utai dia laban baya ke ba lubok nya baya ke berantu nya. Nyu nadai dia ga rari ke pantai deh lebuh maya sida ke maluk nyiuh kai tubai nya. Ya takut ga baya nya ke tubai. Kenu ko ari nya sida iya nadai kena kachau utai. Tang ma utai ke dipadah ke orang apai tuai nya dalam mimpi ngagai mering madah ke sida iya kira merinsa iya ke agi ke 4-5 bulan tu agi merinsa nadai utai dempa sida iya pia deh ko madah ngagai mering. Tang udah nya ila baka selama meh pia deh ko nya. Nyadi mering tu tadi dani nemu utai nya mimpi nasib amat meh aku ngidup ke nya badi enti nya tak mati ba jari aku pia deh ko mering. Tusah aku laban nya pia deh ko mering. Nyadi orang nya tadi kenu ke udah ke bejaku mung nya lalu nadai peda mering. Mering ke dani. Nya mih ke ngenang utai nya lalu becherita ngagai Lanchang enggau bini iya utai ke nyadi dalam mimpi ba iya. Ayuk nya sida ke bela enggai enta deh. Ditusi ke magang nyadi bala sida garai sida tabuh enda iya nusi enggau orang nya laban enggai kumbai orang nya ngenakutka sida iya. Ni ku sida iya empu meh. Tang iya si bejimat meh anang ngereja utai kena tau utai ke udah pesan orang. Pia deka meresan sida lanchang sida ayuk. Nyadi leka kitai ga sida tu tadi. Diatu kitai nyu ngenang sida garai sida tabuh ke gaga amat meh bepakai ke ikan utai ke ulih sida iya nubai ba lubok nya. Diatu kitai nyau ngenang orang ke ba rumah Beruin. Nyadi orang ke ba rumah Beruin jauh nya ari rumah sida Lanchang da rumah iya tang sida bela dia. Kenu ko cherita tuai rumah Beruin empu bisi mimpi. Nyadi tuai rumah Beruin betemu mega enggau orang tuai iya pernah ngelala tak iya bekeni gaya-gaya orang nya nemu iya orang ke betemu dalam mimpi lalu madah beruin amat pama bala kita bala nembiak ti ngereja ke rumah kami pendai kami. Nyau nadai berani siko bala kami diau ba rumah kami diserang bala kita. Nyadi sekali tu au menang meh kita bala bala ade nya. Nyadi udah tu ila sida iya ka nerima balas ari kami. Pia deh ko orang tuai nya bejako enggau Beruin nya ba mimpi nya. Nyadi kenu ko cherita Dani Beruin tadi iya lalu nusi ngagai bini iya apu pia au berasai melaba nya nasib tu anak enggau amat antu ba lubok nya deh. Patut nya kumbai orang lubok baya kada enda baya ke dia ke betemu deh nya deh. Pia deh ko bini Beruin kenu ko cherita. Nyadi Beruin tu tadi. Udah ke bemimpi munyi nya, iya lalu madah ngagai sida serumah iya ke enggau nya tadi. Padah ke iya, padah ke iya mega ngagai rumah Bagat lalu dipadah ke iya ngagai rumah Lanchang. Enda belalai Beruin tu laban utai nya tak enggai nyadi dipeda iya. Iya lalu madah ngasuh sida nya ngampun utai ke udah dikereja sida iya. Kenu ko nya nyadi reti nya amat meh nya. Amat bisi utai ba lubok nya. Pia deh ko. Enggai nyadi enda bisi. Mering enggau bini iya udah bisi meda utai nya nyadi, udah ngasai nyadi ba seduai iya tang sida bukai tu keran ka ngelaban nya suba debai garai. Enggai ngambi ku orang nya rari ari nya. Dini nya lah rari deh. Sida ke nubai nya ngelebus ai tubai pulai kiya baru orang. Nya. Baka nya ko nya tadi. Maya ke nubai nya aja meh orang ke ngerari kediri. Tang enti orang nya sigi enda besabar. Mati dia sida iya. Laban orang nya tau orang nya empai ka ngereja ke sida iya. Tang tu enda alah kena laban nyau punas sida dia. Uchu sida nya tadi pan nyau ka mati da nasib bisi mering. Nya ninga utai ke mimpi Beruin ke munyi nya da tusi iya ngagai rumah Bagat ngagai rumah Lanchang kia. Kenu ko orang bukai enta dek da tusi ke lalu setuju ka ngampun. Ngampun ke utai ke udah dikereja diri empu meh salah meh nya baka ngaga piring ampun deh. Nyadi datai ba rumah Lanchang dia meh laban rumah Lanchang tu ke semak agi enggau lubok nya. Orang bukai ke enda jauh agi dia megarai enggau tabuh. Apu kita pia deh ko dua iko nya. Ka ngampun ke utai baka nya sida nya ka ngelaban kitai nya. Ka ngetan ke menua ka dempu sida iya. Enti munsuh ka ngalah ke menua kitai dipeda sigi dipantap. Tang utai nya enda dipeda kitai nyamai agi. Ngena tubai baka nya, enti agi ka tubai baru ah. Ukai nadai urat tubai, nadai menua kitai ngiga ke bukai. Ngambi sida kena diau dia agi. Pia deh ko Garai Tabuh. Kenu ko enda aku ka betundi enggau sida nadai utai tedampu-ampun ke sida nya. Pia deh ko Garai enggau Tabuh. Kenu ko cherita. Kelinah tu tadi engka nyo nyu tenur kelinah. Nyu mayuh enda udah iya empu kena laki iya kena suba. uhh Mula mula agi ka iya ngelaban tang tu orang bukai nyu mimpi. Mering pan bisi mimpi baru ari nya engka iya bisi nyu tenur. Kenu ko. Ukai main pengering kelinah tu ka ngelaban. Tang nyu utai nya nyu nyadi diatu nyu orang rumah beruin tuai rumah beruin empu ke bemimpi. Tang taja baka nya ukai semua sida ka ngampun. Orang bukai nya tengaga piring ampun lalu buai ngagai lubok nya. Tang garai enggau tabuh kenu ko orang ke rumah lanchang enggai. Enggai meda orang ngalah ke menua sida iya. Munsuh enti dipeda ngalah ke menua laban kitai. Pia deh ko. Anang nya utai ke enda dipeda baka nya. Nya utai ke takut ke sida tubai tubai aja. Pia deh ko seduai nya amat munyi ke dunggal. Ila sida ke luba luba ngiga ikan ba lubok nya. Enti orang nya udah rari laban tua. Pia deh ko. Nyadi orang ke agi kering endang garai enggau tabuh tu. Kenu ko. Nyadi dua iko tu endang amat ka bemunsuh, amat ka ngelaban amat. Ti seduai bejalai ba lubok nya tauka seduai bisi mansa lubok nya sigi diperatika seduai amat enti bisi meda anak baya sigi tikau seduai enggau utai. Enti bisi meda anak baya ke pansut ne. Kenu ko. Au enti bisi jerepang penawan sigi tikau enggau nya kenu ko enti meda tang ma iya ke ba tu nadai orang nyebut seduai nya bisi meda utai nya nyadi. Aaa nama deh orang bukai maya nya tang ngaga piring ampun tang dibuai sida dia. Maya sida ke ngaga piring ampun. Kenu ko sida iya meda ai tak begelimbo dia udah ke berebuk tak begelimbo balat amat nya endur sida muai piring ampun nya. Kenu ko. Nyadi udah nya utai nya nadai dipeda agi, agi bisi dia meh nya. Deh tusi magang nya deh ngagai sida garai ngagai sida tabuh. Tang dua iko nya orang ke kering ati enggai ngampun. Seduai kenu ku sigi sengaja bebai ke utai besedia ka ngipa utai ke nyelai pansut ba lubuk nya. Nyadi te enda mukai-mukai kenu ku cherita sekali meh garai enggau tabuh. Endang sengaja ngipa ba lubok nya. Ninga tusi orang sigi amat agi bisi utai dia. Maya seduai ke ngipa dia hari pagi seduai iya mekira nyu rebah mata panas mak lemai. Dia seduai bisi ninga orang ngangau nanya, "Eh, nama gaga seduai dia unggal?" Pia deh ko orang nya ngangau. Eee. Ninga deh orang madah ke ba lubok tu tak bisi utai ke nyelai utai ke enda manah. Nya ke menua tu ngipa ditu angka ke bisi pansut baka nya. Nyumpit iya nikau enggau penawan tu. Pia deh ko garai enggau tabuh. Au pia seduai ka nikau utai dia. Nama utai ke dia deh. Ih kenu ku orang baya menya antu menya ditu. Tang nya engka nya baya ke berantu iya nemu nadai da peda. Ati baya ngap ukai ke baya ke berantu tentu bisi ayan nyumpang bemimpi meh sida ke bukai madah ke enda ngasuh ngiga ikan tauka nubai ba sungai tu bebubu pun enda dasuh baka unggal meriang. Tang iya takut enggai begiga bebalas ke utai nya. Ka menua tu ukai bansa ke takut tu. Pia deh ko Garai bejako kenu ko. Au bansa ke takut nya rila ka iya enda ngiga ikan ditu. Bubu ditu pun nyau takut ah. Ukai nya ba lubok nya ba pala lubok ngetan bubu. Takut meh iya. Nyadi kenua tu ngipa enti nya udah ulih ke menua tentu nadai agi sida diau ditu. Pia deh ko Garai enggau Tabuh. Kenu ko cherita nyadi meda bekenya tadi. Au nya pengawa seduai pia, pia deka orang nya iya. Ka bejera sida iya ukai nya iya aja nemu bejera kitai, kitai nemu mengajar enti ayan. Pia deh ko Garai. Kenu ko Garai ke bendar agi nyakap utai ke ba lubok nya. Kenu ko cherita meda bekenya orang nya tadi. Lalu megai jari garai. Sepik garai tangkap orang nya. Tak nyelai ah. Berat amat nya sepik ah tangkap nya. Baka tangkap ke enggai ngeleka. Nyadi tabuh enda ditangkap iya, garai aja. Bah anti dek berani garai pia dek orang nya. Tekenyit iya laban tadi dunggal ke iya diatu orang nya nyebut nama iya. Garai. Anti dek berani. Aram tua sama terjun ke lubok kia. Pia dek ko. Orang nya tadi bejaku enggau Garai. Nyadi Garai, eh enda aku tu terjun kia. Ari tu ngipa anti pansut lagi aku nyumpit ah. Pia dek ko Garai. Kenu ko meda Garai enggai. Anang tetakut kitai ke udah berani. Kitai ke udah ka. Pia dek ko orang nya. Orang nya lalu narit jari garai kenu ko lalu mai garai terjun ke lubok kia. Nyadi tabuh nya tadi nyu bepelik leka mata meda orang nya tak narit garai terjun ke lubok. Dan enti tabuh pansut enda ga garai nya pansut. Enti pansut enda pansut. Kenu ko cherita nya. Nyadi. Meda nya nadai pansut, nyu ka sesilau hari sampai lemai iya nganti nya pansut. Nadai pansut, iya lalu mulai kediri. Nyadi iya becherita ngagai sida ke derumah dia. Pengawa garai ke debai kaban iya siko nya terjun kia lalu nadai pansut. Ambih nya dicherita kenu ko kini enda tunga garai. Nyadi sida iya begiga, begiga ke garai. Sehari nama hari siti nya sehari hari nadai temu garai bangkai garai enda temu. Enda ke sida berani nyelam kediri ba lubok nya laban udah temu bisi utai ba lubok nya. Enda berani sida nyelam. Ti maya nubai suba berani sida laban mayuh deh. Nyadi tu orang bukai nyu takut udah ninga mimpi beruin utai ke disebut orang nya tu jerita ke tusi tabuh nya agi. Maya ke ngipa te dia. Kenu ko. Nyadi meda nya enda temu sida iya nganti. Hari siti, angka nya agi temengkang sebelah dalam lubuk din. Nyadi hari siti tentu pansut bangkai enti nya udah melepo. Pia deh ko runding sida iya nganti hari siti ka ngiga iya. Nyadi iya ke dili nya endang setebang sida utai nempang detekat sida iya engka ke bisi anyut ngambi ke tepanggai dia. Pia deh ko nya jauh ga sida nekat nya tadi kira sebelah enda jauh ari pendai sida lanchang nya kenu ko. Tang sebedau sida iya ngiga hari siti mering mimpi baru enggau sida iya. Nah mering. Nya kena aku ngajar bala sida iya ke enda nemu badu ka enda bemunsuh enggau kami. Nya kebuah aku tu. Ngajar siko ari sida iya awak sida meda badu ngereja utai baka nya. Pia deh ko apai tuai nya suba bejako enggau mering dalam mimpi. Nyadi tabuh enti iya agi ga udah tu iya pen ka dajal kami. Tang diatu garai laban iya nya ke ngulu ke orang ngepun ke orang. Nyadi sida iya ke begiga ke garai nya. Enda ibuh bendar ngiga iya pegila baru kami mansut ke iya ari lubuk nya. Pia deh ko tang enti mering laban deh udah chukup manah nyaga uchu aku suba. Nyadi nama-nama penusah deh nama-nama utai ke ka ngachau deh kangau ke deh aja kami tu. Pia deh ko orang nya tadi sebut deh nama aku. Nama iya tu tadi Entigu ko sebut deh nama aku aki Entigu. Nyadi enti deh bisi penusah bisi utai ngachau bisi utai ke medih deh kangau ke deh aja nama aku nya enda ngira iya dedai da pantai enti deh nyebut nama aku aku sigi tetap datai nulung deh laban kena malas pemanah deh ngidup ke uchu aku. Pia deh ko orang nya tadi bejako enggau mering dalam mimpi iya deh. Nyadi kenu ko cherita Dani mering tadi aya lalu becherita enggau sida serumah iya. Nyadi utai ke dicherita iya enggau sida serumah iya enda nyebut orang nya enti iya bisi penusah sebut nama Entigu. Orang nya tap ka nulung iya. Tang utai ke ditusi iya enti sida ka ngiga bangkai garai ti nitih ke ba mimpi aku sigi agi ba lubuk nya. Enti aja dia. Pia deh ko Mering madah ke sida iya. Nyadi amat maya nya kenu ko cherita sida iya nganti ba lubuk. Ngipa bangkai garai dia angka ke amat pansut. Laban ba mimpi tu kadang-kadang utai nya nyata kadang-kadang enda. Kenu ko nyadi hari siti tumu pagi meh ukai hari siti sehari nya meh udah udah mering nya ke madah sida lalu bejalai ngagai lubok nya. Nyadi sida iya kira tumbuh mata panas pagi sida iya amat bisi meda. Bangkai garai nya pansut. Nyadi dambi sida iya bangkai garai nya kenu ko nya baru sida nemu utai ke nyadi dia. Endang enda alah laban kitai baka nya enggai dampun dek ngena piring iya enti dek nyuah ngampun tang dek agi ngereja iya. Nyadi nemu sida iya. Nyadi tabuh pan nyau berengkah takut berengkah hari sehari nya laban ukai orang sengapa iya ke nangkap garai nya tadi ngemai terjun kai endang orang ke nyaga lubok nya temu sida iya. Nyadi. Peninga au cherita Mering ba tusun ketiga. Nyadi lebuh aku ke becherita tadi enda ingat on aku. Engku engka ni iya ke bisi tinggal tadi. Bisi lain ne dinga kita laban aku enda ingat on aku aku empu nama tu recorder ne tadi deh. Nyu cherita pejak aku aja cherita aku enda nemu enda enta ni. Nyadi aku empai enda ngerikod nya baru. Enti tengah nyadi dinga la rikod ku baru laban berapa minit iya ke nadai dinga aku sekali ba aku meda recorder aku empai on akai huh enda nemu ni naka iya ke tinggal tadi. Tang nadai ngawa nyadi nya meh dinga kita dulu nyadi udah tu arap ke penyilap ke baka nya enda nyadi. Nyau becherita kusung aku enda da on aku. Jadi arap kita teperindang mega ngena iya ke udah pansut ku nya laban lebih kurang dalam dua minit tiga minit kini iya ke. Enda da on aku tadi.